xiab peb lawm na. Noj peb caug pov pob nyob rau hauv 52 hauv no, coob kawg nkaus li qhov peb pom ntawm no lawm. Cov phooj ywg sawv daws, kuv yuav coj nej peb yuav mus saib cov ntxhais zoo nkauj, cov tub zoo nraug, thiab peb yuav mus saib sawv daws ua kev lom zem pov pob thiab hais kwv txhiaj lom zem nyob rau 52 hnub xiab peb hauv no na. Kom nej pom cov neeg los yog peb cov Hmoob lom zem li cas. Nej ib txhia nyob deb deb nej tuaj tsis tau los yog los tsis tau, yog li ntawd nej soj qab ntsia peb daim kab xev los yog peb daim movie no nyob rau hnub xiab peb no, neeg ua lom zem coob kawg nkaus li qhov peb pom ntawm no lawm. Qhov no yog lub tshav pob tshiab uas kuv twb qhia rau nej ua ntej thaum yuav txog peb caug. Cov kwv tij sawv daws, Hmoob nyob rau teb chaws 52 no yeej coob kawg nkaus li qhov peb pom no. Tsis hais xyoo twg noj peb caug yeej lom zem li no na. Yeej ua npaum nkaus li ntsia pob kws xwb. Neeg ces yeej puv nkaus qhov txhia qhov chaw li qhov peb pom no lawm cov kwv tij. Ib pliag kuv coj nej peb yuav mus ncig saib ib tug dhau ib tug zuj zus, kom nej pom. Nej ib txhia tsis tau los los kom nej nrog peb lom zem zoo nkaus li nej yeej nrog peb mus ncig ib txhia ib qho rau ib qho. Cov kwv tij, tsis hais cov hluas xwb, zoo li tam sim no peb cov laus li no los yeej muaj cov sib phim zoo li qhov no. Nyias yeej nrhiav nyias tus, nyias yeej nrhiav nyias pab, thiab nyias yeej nrhiav nyias pawg. Tsis hais tus laus tus hluas, tsis hais tus me nyuam yaus. Qhov no yog peb tuaj ua kev lom zem, tuaj pov pob, tuaj nrhiav khub na. Li qhov peb pom no, kuv coj nej ntsia ib puag ncig li no tas ces peb yuav mus saib lawv ze ze hauv ntag. Hnub no peb los pom ib tug phauj me quav li qhov peb pom no na. Nyob zoo phauj. Koj los qhov twg los ne? Los, peb zoo nkaus li thaum peb twb pom pom koj ua neem yog. Koj puas yog tus ua nrog Txawj Nyas ne? Yog los. Los pom pom yog, nej tseem hluas hluas li qhov thaum ub ntawd os. Hais tias koj hu li cas no? Maiv Yaj no puas yog? Yog, nej twb los tau tsib hnub no lawm? Tsib hnub puas yog? Los qhov no xwb los yuav mus qhov twg ntxiv os? Los, zoo siab mas, siab. Me neb mus sawv ntawd lawm, kuv tus me ntxhais mus sawv tom tus phauj sab tom no peb thaij duab lawm. Tsuas kuv thiaj muab nyiaj rau koj, tsuas kuv thiaj muab nyiaj rau koj, tsuas kuv thiaj muab nyiaj rau koj. Mus sawv kiag tod lawm. Sawv kiag lawm. No yog kuv tus me ntxhais tib nrab. Txij li no. Txij kiag kuv tus me nyuam ntxhais me me no xwb na. Zoo siab ua tsaug ntau ntau mas. Ua li ntawd mas. Peb pom neem xwb peb tsis tau pom na sawv daws. Coob, peb los saib coob li no. Koj thiaj tsim nyog peb cov lawv tsis txais peb li na. Lawv peb tsis, Li ntawd mas zoo siab ntau ntau. Ok. Neeg raws cuag tsi li no rau puag tom no na. Los yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus thiab, coj nej peb mus saib na. Nyob zoo, koj npe hu li cas ne? Paj Me no los? Zoo nkauj heev li ntxhais no. Nyob qhov twg tuaj? Nkauj Hmoob Xam Niam. Tom koob li koob tias nco nco nkauj Hmoob Xam Niam no los zoo nkauj mus no ne. Nej yog Hmoob dab tsi? Hmoob Vaj los? Nkauj Hmoob Vaj yeej zoo nkauj heev. Peb ces tas rau tej nkauj Hmoob Vaj no li na. Koj npe hu li cas no ne? Paj Me yom? Hmoob Vaj Xam Niam. Puas tau muaj tus hlub? Yog muaj neeg nyiam no ces txhais tau tias tseem pawj huam cai tau no na yom? Huam cai xib hoob npaum vaj, npaum vaj as. Los? Ces zoo nkauj tiag ne tus ntxhais no. Kuv yuav kom nws tuaj tig tuaj sab pem, kuv rov qab teb ib qho tuaj sab pem tau na. Kom nws tuaj sab pem, peb nyob sab nrad qhov tsis tawm tshav thaij nws zoo nkauj npaum li no na. Zoo nkauj tiag tiag zoo li no ntag. Koj luag tau ntxim hlub heev li. Nyob rau teb chaws Xam Niam neb yeej hnav khaub ncaws li koj los? Li no ntag. Zoo nkauj luaj li yom. Koj Hmoob Xam Niam yeej zoo nkauj tiag tiag na. Koj tuaj kawm ntawv los yog tuaj nrog peb noj peb caug xwb? Tuaj nrhiav vauv xwb los? Koj tuaj so qhov twg? Nej niam muaj kwv tij txheeb ze nyob nrad thiab? Tuaj pw Npab los? Koj niam thiab koj txiv lawv tuaj thiab los? Sim no zoo nkauj heev lawm, tus hluas nkauj no. Sawv daws yog nej nyiam li kuv nyiam thiab ces kawg ib ntsis tsaus ntuj tuaj muab coj li na. Koj puas muaj Facebook los yog puas muaj xov tooj? Li cas? Los, peb puas yuav sau tau mas? Los, xov tooj ne? Los, yog peb xum muaj tus yaj, peb muaj nam xab dees los yog peb muaj pheej thaij peb kom koj mus ua nas ej qab peb puas laib os? Laib los? Ok, koj yuav raug ua nam sai sai tsis ntev tom ntej no ne. Es yog koj noj peb caug no ces tas ces rov qab los? Yuav rov qab mus los? Yuav cas ne yom? Ok, tsis ua cas, yog peb nyiam lawm peb mam muab nqi tsheb rau koj tuaj. Ok, tsaug ntau na, koj zoo nkauj heev. Tus ntxhais no yog ib tug zoo nkauj kawg, hnub no yog ib tug zoo nkauj tshaj plaws hauv peb lub tshav pob 52 hauv no lawm ne. Nej ntsia yog nkauj Hmoob Xam Niam ntag, zoo nkauj tiag tiag. Koj yuav hais li cas? Koj yuav hais li cas rau sawv daws tam sim no? Zoo siab tau tuaj noj peb caug 52. Los, tuaj pom 52 es zoo cas mas? Zoo siab heev los tau pom. Los, ok, li ntawd na peb yuav coj mus tso YouTube lawm. Tso na los. Nyob zoo, koj yog xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Lis los? Nyob qhov twg tuaj ne? Nyob qhov twg? Los, Hmoob Lis npe hu li cas? Los, koj puas kawm ntawv lawm ne? Tseem kawm los? Lub nyoog pes tsawg xyoo lawm? Los, loj siab thiab zoo nkauj kawg nkaus li na. Rau rau siab kawm ntawv na los. Koj puas muaj xov tooj os? Muaj los? Los qhia npawb xov tooj rau peb saib yom. Los, yog peb muaj neeg nyiam los yog muaj neeg xav yuav coj mus ua nyab no ces hu rau tus xov tooj no ces txais lawm yom. Facebook ne? Los, nyaj tawm hauv yog koj daim duab as? Los, zoo siab na, tau ntsib koj nyob rau hnub no los. No yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob Lis loj thiab siab thiab zoo nkauj kawg nkaus li qhov peb pom ntawm no. Yog nej leej twg tseem xav hais tias tsis tau muaj poj niam, nej xav tau ua nyab yuav tus ntxhais Hmoob Lis no na, nws qhia nws li chaw nyob, nws qhia nws li Facebook rau nej, nej yuav pom zoo li qhov no, zoo nkauj thiab loj siab npaum li no na. Ua tsaug. Nej yog Hmoob dab tsi ne? Hmoob Lis los? Nyob qhov twg tuaj? Lav. Puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau muaj los? Yog muaj neeg nyiam no ces kuj kam ua tus hlub thiab los as? Kam yom. Yog kam no qhia xov tooj thiab qhia Facebook rau peb, yog muaj leej twg txaus siab los yog nyiam lawv thiaj tiv tauj tau rau nej siab yom. Zoo nkauj kawg nkaus li qhov peb pom no ne, cov hluas nkauj no lawv tus khaub ncaws zoo tas zog li. Kuv coj nej peb yuav mus noj tom no ntxiv thiab. Nyob zoo tus noob xav, cas zoo nkauj luaj li. Niam thiab txiv noj dab tsi yug zoo nkauj luaj li os los? Lav, txhob qhia li ko tsam peb noj mov ntswg dej yug ces tsis laib tej cov zoo nkauj li nej ko lawm. Lav, kev koj npe hu li cas no ne? Paj Huab no los? Paj Kub los? Hmoob Lis thiab los? Nkauj Hmoob Lis yeej zoo nkauj heev yom. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau los? Ntshe muaj neeg nyiam lawm tau. Koj puas muaj Facebook os? Yog li cas? Nkauj Kub Lis no puas yog? Npawg xov tooj ne? Muaj thiab los? Hu li cas? Los, yog muaj neeg nyiam thiab yog muaj neeg ntshaw raug xav coj mus ua nyab no ces yeej kam loo thiab los. Ua tsaug ntau na los, kom ntsib kev noj nyob zoo os. No los yog ib tug ntxhais Hmoob zoo nkauj kawg nkaus li qhov peb pom ntawm no na. Yog nej leej twg tsis tau muaj tus hlub los yog tsis tau muaj poj niam, nej yuav los yog xaiv cov ntxhais no zoo nkauj kawg nkaus thiab ces zoo kawg kiag li qhov nej pom no. Ib tug hluas nkauj no zoo nkauj kawg nkaus thiab na, kuv coj nej peb mus saib tus no na. Nyob zoo, koj lub npe hu cas ne? Paj Zaub los? Nej yog Hmoob dab tsi os? Hmoob Hawj los? Nyob qhov twg tuaj? Qhov no los? Zoo nkauj kawg nkaus li ne, tus hluas nkauj Hmoob Hawj no ne. Tab tom zoo ua nyab ntag. Yog nej leej twg tsis tau muaj poj niam, xav nrhiav poj niam, ces tus no yog ib tug zoo nkauj kawg nkaus lawm ne. Koj puas muaj xov tooj ne? Tsis muaj npawb xov tooj los? Facebook ne? Yog li cas? Paj Zaub Hawj no puas yog? Yog sau li no ces koj tso koj daim duab rau as. Ok, li ntawd na. Yog Hmoob yuav no puas kam na? Yog muaj neeg nyiam no puas kam yuav Hmoob na? Kam los? No yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus, loj zoo kawg kiag. Ob yawg no pom dheev xwb, ob yawg no twb nyiam nyiam na. Npaum nkaus li peb li thiab. Ob tug tom no los zoo nkauj tas zog li thiab. Lawv twb nyiam nyiam na. Thaij duab tas zog li, thov thaij duab kawg kiag li lawm. Zoo nkauj kawg nkaus na tus ntxhais Hmoob Hawj no. Loj tau zoo nkauj kawg, tab tom rog tau zoo zoo ntag. No los yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus thiab na, kuv coj nej mus nrog nws sib tham thiab seb. Nyob zoo, nej yog Hmoob dab tsi ne? Hmoob Hawj los? Peb cov nkauj Hmoob Hawj yeej zoo nkauj tiag tiag li na. Noog ces yeej hais tias yog Hmoob Hawj xwb na, tus twg zoo nkauj tshaj ces yog Hmoob Hawj xwb na. Nej nyob twg tuaj? Av Liab los? Nkauj Hmoob Hawj nyob Av Liab yom? Zoo nkauj tiag tiag. Koj lub npe hu li cas? Ntxawm no los? Ntxawm Hawj los? Yog Hmoob Hawj thiab nkauj Ntxawm thiab tseem zoo nkauj thiab, tsim nyog Hmoob hais tias huab tais tus ntxhais nkauj Ntxawm. Ntxawm, koj puas muaj Facebook los yog koj puas muaj xov tooj os? Muaj los? Yog li cas ne? Xov tooj ne? Los, zoo nkauj heev, yog muaj neeg nyiam yuav coj mus ua nyab no kam los as? No tseem yuav kawm ntawv ne. li cas los tau li. Ua li ntawd mas yom. Koj yuav hais li cas rau sawv daws, peb yuav coj mus tso hauv YouTube, koj yuav hais li cas rau sawv daws os? Los, no yog Ntxawm Hawj ib tug ntxhais los yog ib tug hluas nkauj nyob nram Av Liab, zoo nkauj npaum li qhov no na. Cov no tib co ntxhais zoo nkauj xwb, hnub no lawv tuaj koom tsiab peb caug rau peb 52 no zoo nkauj npaum li no. Yog nej leej twg nyiam los tsis tau muaj poj niam coj mus ua nyab tau na, zoo nkauj npaum li no ntag. Ua tsaug. Nyob zoo. Yog Hmoob dab tsi ne? Hmoob Yaj los? Nyob qhov twg tuaj? Pham Xaas los? Zoo nkauj kawg nkaus li peb pom na. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj los? Muaj tus yuav xwb, tsis tau muaj tus hlub. Yog muaj neeg nyiam no, lawv los nrhiav tseem tau as? Tseem tau los? Yog kam no qhia Facebook thiab qhia xov tooj rau peb seb yom. Los, Facebook ne? Li cas? Los, koj npe hu cas no ne? Ci Iab no los? Koj Hmoob dab tsi? Yaj, Ci Iab Yaj. No yog Ci Iab Yaj nyob tom Pham Xaas na. Pham Xaas rau 52 no kuj deb tsis tshua heev thiab. Yog nej leej twg nyiam thiab yog nej leej twg xav tau coj mus ua poj niam los yog coj mus ua niam tsev, no yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg li qhov peb pom no ne. Loj siab thiab zoo nkauj kawg. Kuv yuav coj nej peb mus saib cov ntxhais zoo nkauj no, yog ib tug niam ntxhais zoo nkauj kawg nkaus na. Nyob zoo os. Nej nyob qhov twg tuaj ne? Koj npe hu li cas ne? Maiv los? Xeem Hmoob dab tsi? Vaj los? Koj Hmoob Vaj yeej zoo nkauj kawg nkaus na. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau los? Yog muaj neeg nyiam thiab muaj neeg hlub no ces kam loo ntag los as? Yog li ntawd no qhia Facebook thiab qhia chaw nyob rau peb seb yom. Ne, yuav tiv toj laib li cas no? Xov tooj ne, puas muaj npawb xov tooj os? Tsis muaj thiab. Peb yuav nrhiav tau li cas no? Mas tuaj nrhiav pem lub zos yom. Ua li ntawd na. Ua tsaug ntau ntau mas, cov tsheb kawm ntsib kev noj qab nyob zoo na. Yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg li qhov peb pom no ne. Muaj cag siab ntshua zoo nkauj kawg li qhov peb pom no. Koj npe hu cas ne? Nkauj Lis xeem dab tsi? Nyob qhov twg tuaj? Los, qhov koj tus xov tooj puas tau ne? Qhia seb. 9177 5416. Tsaug ntau ntau. Yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab loj siab ntxim hlub kawg nkaus ib yam li qhov nej pom ntawm no na. Tus ntxhais no yog ib tug ntxhais loj siab kawg nkaus li. Yog leej twg xav tau, xav paub ces hu rau nws tus xov tooj, nws qhia ntawm no Yog ib tug tub hluas loj thiab zoo cob xub kawg nkaus li. Nyob zoo no. Koj npe hu cas ne? Xeem dab tsi? Nyob qhov twg tuaj? Los, koj puas muaj xov tooj ne? kuam ntawm no ne. Zoo nkauj thiab cab siab kawg nkaus li. Ntxhais no yog Xiav Khuam, zoo nkauj kawg nkaus, ntshe yog ib tug ncaus los yog niam na. Mloog seb tus no hu li cas. Nyob zoo os. Koj npe hu cas ne no? Ia los, xeem dab tsi os? Nyob qhov twg tuaj? Neb yog ib viv ncaus los? Zoo nkauj kawg nkaus yom. Koj tus xov tooj puas tau no? Qhia saib. 79391909. Ua tsaug ntau ntau. Ntxhais Hmoob Xiav Khuam zoo nkauj kawg nkaus li qhov nej pom ntawm no na, cab xub kawg nkaus li. Ob tug ntxhais no zoo nkauj kawg nkaus li na. Es coj nej mus mloog seb nkawd npe hu li cas, nkawd nyob qhov twg tuaj. Nyob zoo no. Puas kam thaij duab? Tus sab tod ne? Thov nug npe puas tau? Npe hu cas? Nkauj Hmoob dab tsi? Nyob qhov twg tuaj? Ua los, thov koj tus xov tooj puas tau ne? Qhia seb. Ua tsaug ntau. Yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob Npam Xam ne, zoo nkauj kawg nkaus li qhov nej pom ntawm no. Zoo nkauj thiab loj siab kawg nkaus li na. No yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus ne. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, yeej duab me ntsis na. Koj thiab, koj thiab, ok. Ua ntsis neb yeej piv kawg lawm na. Yog koj thaij no thov coj mus tso rau YouTube na. Kuv tau saib thiab tej thaum kuv nco lawm. Los. Tsam lwm hnub wb ua ke ces nco ne, nws mus hauj lwm los tej ntawd yus nco ne. Los txog koj niam kuv mus saib koj YouTube os. Nyob zoo na. Nej yog Hmoob dab tsi ne yom? Nyob qhov twg tuaj? Nyob Xais Nyab tuaj kawm ntawv 52 no los? Nkauj Hmoob Lis yeej zoo nkauj los, npe hu li cas? Iab no los? Koj puas muaj xov tooj thiab puas muaj Facebook li cas li? Qhia rau peb puas tau? Los, kuv kom koj tus neeg ej no qhia xov tooj lawm na. Yog li cas? Los, Facebook ne? Los, ok. Yog leej twg xav hais tias zoo nraug tshaj tus pheb sab tom no no ces nej los txeeb tau na. Ho yog hais tias nej xav tias nej tseem tsis tau noj tus pheb sab tom no ces nej txhob los txeeb os. Ces tus pheb no peb yuav ib nyuag nrog tus pheb los tham me ntsis thiab. Hais rau cov hluas nkauj na, kuv muaj tug lawm. Kheev lam lawv ua tau mas yus zoo siab yom. Thov txim, koj los twg los ne yom? Kuv los tim Mes Kas los tiam sis kuv los nyob tim no lawm, los ua Hmoob. Yuav los ua nyab nyob teb chaws no los? Los ua nyab nyob teb chaws no. Koj txhob maj, tseem tshuav kuv tus nyab no. Los, npe hu li cas ne yom? Kuv lub npe hu Peter los? Hmoob dab tsi? Ua Yaj los? Ok, zoo siab tau ntsib koj uas yog ib tug tij laug los sab tes ub los yom, tseem los koom peb lub tsiab peb caug nyob 52 no thiab. Yog ib qho zoo thiab lom zem kawg nkaus rau peb cov ntxhais no. Tseem ib qho kev lom zem kawg nkaus rau peb, puas lom zem thiab? Los nkauj zoo nkauj mus no tseem tham ma das thiab ces kuv yeej hais tias tej zaum yuav tsis lom zem lawm. Tham ma das mas rau qhov cov paj av no heev dhau lawm ces koj lom zem koj luag ntau ces tau paj av ces tej tham ma das. Li no twb tsis muaj phab nyaj. Yog thiab lawm yog. Yog, lawv hais tias nej koj tsis pom Suav thiab ces yuav tsum xuas phab nyaj mus kho phab nyaj thiaj zoo ne. Yog, zoo siab mas los kom lom zem rau peb sawv daws na. Ces yog tsis muaj nej los ces peb yeej tsis lom zem li no lawm. Ua tsaug mas. Ua tsaug na. No yog ib tug neeg ej, peb yeej ib txwm coj mus xab dees nas na, thiab coj mus xab dees ua lab qos phees, thaij phees. Nyob zoo neeg ej. Koj npe hu li cas ne? Maiv Kub yom? Hmoob li cas? Hmoob Lis. Koj yog ib tug neeg ej ua movie ua phees thiab lawm yom? No yog tus neeg ej ntsuag no, lawv sib ntaus sib ntaus yuav tuag rau tus no. Zoo nkauj li qhov peb pom no. Kub, koj puas muaj Facebook thiab koj puas muaj nim no xov tooj li cas? Los, no yog ib tug nkauj Hmoob Lis nyob hauv 52 hauv no thiab, zoo nkauj li qhov peb pom no na, yog ib tug ntxhais loj thiab tes taw zoo thiab, zoo nkauj kawg li qhov peb pom no. Nej nyias nti tab lus lav xwb puas yog? Hnav li koj no ntxim tsis txawj hais cov lus koj a. Los, no zoo nkaus puag ta yog lus Thaib tsis suab na. Koj lub thev ntawd koj tseem siv tseem nrov thiab as? Nrov sis tuaj txog tim tshav pob no, tej txaj muag tib neeg tsis nrov. Cov no yog ib co hluas na, ib pab hluas no. Kev Hmoob Ntsuab hais li cas? Lus Hmoob Ntsuab hais li cas? Hais lus Hmoob Ntsuab hais li cas? Hais lus Hmoob Ntsuab ces tias pov pob no. Pov pob no los? Pov pub no as? Pov pub no mas. Tsis laib os. Tsis laib no. Yog li ntawd no cov Hmoob Ntsuab teb chaws no tsis zoo li peb cov teb chaws yom? Hmoob Ntsuab, Hmoob Ntsuab yus es xab maim tshiab os. Hmoob Leeg. Pov pob no, cov no yog cov hluas Hmoob Leeg na, Hmoob Leeg na. Thov txim, koj npe hu cas ne kwv ntxawg? Maiv no. Maiv no los? Koj nyob qhov twg ne? Nyob Nas Laus Dau Thiam. Nas Laus Dau Thiam los? Hais na, no. Hmoob dab tsi? Hmoob dab tsi os? Hmoob Kwm los? Coj mus ua pheej tau na, yog no na. Koj puas nyiam ua movie thiab? Ua neem los? Kuv ntsia txim koj ua ke na, kuv coj koj mus ua neem tso no na. Coob tag nrho no na, cov hluas na. Kuv tsom rov qab los rau lawv cov hluas nkauj na, lawv cov hluas nkauj uas lawv pov pob yog cov no na, kuv tsom rov qab los rau saib na. Cov hluas nkauj mas zoo nkauj mus li no thiab na. Zoo nkauj li qhov nej pom no. Tus no yog tus hluas nkauj Hmoob Ntsuab pem no tus hluas nkauj na. Nyob zoo. Neb yog Hmoob dab tsi ne? Hmoob Vaj los? Nyob qhov twg tuaj? Phu Xam los? Koj Hmoob Vaj nyob Phu Xam yog? Phu Xam no nyob ntawm 52 no na, cov kwv tij na, zoo nkauj kawg nkaus li. Koj hu li cas ne? Kab Yeeb los? Kab Yeeb. Peb yuav thaij mus rau YouTube lawm. Nej yuav hais li cas rau cov neeg sawv daws os? Tsis paub hais los? Hais li cas rau lawv cov kws tsis tau tuaj noj peb noj peb caug zaum no? Lawv tsis tau tuaj los peb tuaj, peb mam noj theem lawv thiab los lawm. Los? Nej lom zem phwj rau lawv na. Ua tsaug ntau Kab Yeeb. Kuv yuav nyob deb deb tsom rau nej saib na, cov hluas los yog cov hluas Hmoob Ntsuab. Cov no yog cov hluas nkauj Hmoob Xiav, cov pem no yog cov hluas nraug Hmoob Dub na. Lawv pov pob lom zem xauv npau li qhov peb pom ntawm no na. Nkauj npaum li no, nyias pov nyias li no na. No yog ob tug ntxhais zoo nkauj thiab loj siab kawg nkaus na, kuv coj nej mus noog saib nkawd lub npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi tuaj qhov twg tuaj na. Nyob zoo no, koj npe hu cas ne? Maiv Ib xeem Hmoob dab tsi os? Nyob qhov twg tuaj? Nyob Hmoob Xeev Khuam los? Zoo nkauj kawg nkaus na. Koj puas muaj xov tooj ne? Qhib koj tus xov tooj seb. Ua tsaug ntau ntau. Zoo nkauj kawg nkaus thiab loj siab kawg nkaus ib yam qhov nej pom ntawm no. Nws yog ib tug ntxhais muaj tes taw thiab cob xub kawg nkaus na. Nkauj Hmoob Xiav Khuam, zoo nkauj thiab loj siab ib yam qhov nej pom ntawm no. Cob xub kawg nkaus li na. Noog tus tom ntej no thiab seb. Nyob zoo na. Koj npe hu cas? Xeem Hmoob dab tsi? Nyob qhov twg tuaj? Xeev Khuam los? Neb puas yog viv ncaus? Los, puas kam qhia xov tooj ne? Xov tooj 02019764417 os. Ua tsaug ntau ntau. Yog ob tug ntxhais loj siab zoo nkauj cob xub kawg nkaus li na. Ob tug sab pem no los kuj cob xub thiab zoo nkauj kawg nkaus li na. Kuv coj nej mus saib seb npe hu li cas na. Thov noog npe na. Npe hu cas? Nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv no xwb los? Puas kam qhia xov tooj os? Qhia seb. Ua tsaug ntau ntau. Tus sab tom no ne, yog xeem dab tsi? Xeem Hmoob Lauj hu li cas? Paj Yeeb los nyob qhov twg tuaj? Los, qhia koj tus xov tooj puas tau ne? Qhia seb. Ua tsaug ntau ntau. Yog ob tug ntxhais uas loj zoo nkauj thiab dawb mos nyoos li qhov nej pom ntawm no xwb, cob xub kawg nkaus li na. Cov no yog ib co tub hluas zoo nkauj kawg nkaus li qhov nej pom no thiab na. Cov ntxhais no yog ib co ntxhais loj thiab zoo nkauj kawg nkaus na. Kuv coj nej mus noog seb lawv npe hu li cas thiab lawv nyob qhov twg tuaj. Thaij duab puas tau na? Thov noog npe os, koj npe hu cas? Nyob qhov twg tuaj? Los nkauj Hmoob dab tsi os? Nkauj Hmoob Vaj. xov tooj puas tau ne? Qhia saib. Ua tsaug ntau ntau. Yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob Xias Khuam zoo nkauj kawg nkaus li na, tuaj koom hauv peb 52 hauv no ntxim hlub thiab loj siab ib yam li qhov nej pom ntawm no ntag na. Los peb ua ke noj txog hmo peb ces lawv nyob ib hnub ces hnub uas tsa ntes sawv ntxov lawm tej los ces los mus qaib teb ces los ces tib kaum xya thiab loj siab kawg nkaus li qhov nej pom ntawm no kuv coj nej mus saib, ib hnub mus saib nws lub npe hu li cas nyob qhov twg tuaj. Nyob zoo no, koj npe hu cas no? Cas los? Xeem Hmoob dab tsi? Nyob qhov twg tuaj? Los, puas muaj xov tooj ne? Qhia koj tus xov tooj seb. Ua tsaug ntau. Yog ib tug ntxhais loj thiab zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus li na. Yog ib tug ntxhais loj siab thiab zoo nkauj kawg nkaus, yog me nyuam zoo nkauj xwb na. Zoo nkauj npaum li qhov nej pom ntawm no. Kuv yuav coj nej mus seb lub npe hu cas li cas, tej me tais me taw zoo nkauj npaum li qhov nej pom ntawm no. Nyob zoo, npe hu cas no? Kav Liag xeem dab tsi? Ha? Xeem Muas los? Nyob qhov twg tuaj? Los, thov koj tus xov tooj puas tau? Qhia seb. Ua tsaug ntau ntau. Yog ib tug ntxhais Hmoob nyob hauv 52 no xwb na. Yog ib tug ntxhais Hmoob Muas loj siab thiab zoo nkauj kawg nkaus li qhov nej pom no. Yog leej twg xav tau, hu tau na.